love sunflowers. Ago medo woe zɔ nɔ nɔvi vevi toɖola kple nukpɔla va eh, nye YouTube ya ƒe alã dzi eye le egbea ƒe nusɔsrɔ̃ me medzi be ma ama lododo aɖewo kple wò elabe eteƒe wɔ vie esi megama elododo aɖewo eye egbea lododo gbãtɔ yi ke ne le nye agbalẽa dzia tsitsiawo be akpleka mafianukua eƒue ha ve nam. Akpleka mafianukua eƒue ha ve nam. Eye lododo evelia gbɔgblɔm be akpɔkplɔ be yele xɔxlɔ̃m gake yele ŋudzɔ. Akpɔkplɔ be yele xɔxlɔ̃m gake yele ŋudzɔ. Elododo etɔ̃lia ele gbɔgblɔm be akutsa meklɔa abi o. Akutsa meklɔa abi o. Eye lododo enelia gbɔgblɔm be alakpatɔe gblɔna be yeƒe aɖasefo alo yeƒe nuteƒekpɔtɔ le gɛ. Alakpatɔe gblɔna be yeƒe aɖasefo alo yeƒe nuteƒekpɔtɔ le gɛ. Eye lododo atɔ̃lia gbɔgblɔm be ale si lãkle vuvua nue la, ne adelã be yeaɖii la, makɔe o. Ale si lãkle vuvua nue la, ne adelã be yeaɖi xema nɛa, makɔe o. Ke lododo adelia ele gbɔgblɔm be alɔ le ve gake mewɔa ve dɔ o. Alɔ le ve gake mewɔa ve dɔ o. Ke lododo adelia le egbea ƒe nusɔsrɔ̃ mea, ele gbɔgblɔm be amamelã mebena ɖe aɖe o. Amamelã mebena ɖe aɖe o. Ke lododo enyilia ele gbɔgblɔm be ame aɖeke meyia vidziƒe nɔa anyi o. Ame aɖeke meyia vidziƒe nɔa anyi o. Eye lododo asiekelia ele gbɔgblɔm be ba a amebaba mele tekɔme o. Amebaba mele tekɔme o. Eye lododo ewolia le egbea ƒe nukekea dzia ele gbɔgblɔm be ame ɖigbɔe ɖia gbɔ ame. Ame ɖigbɔe ɖia gbɔ ame alo ame ɖigbɔe ɖia gbɔ nɔvia. Eye lododo wuiɖekɛlia tsitsiawo be ame ɖoe mebia dzi o. Ame ɖoe mebia dzi o. Ame ɖoe mebia dzi o. Eye lododo wui evelia ebe ame ƒe avɔ nue wotɔa awu ɖo. Ame ƒe avɔ nue wotɔa awu ɖo. Ke lododo wui etɔ̃lia ele gbɔgblɔm be ame eve metsia bome o. Ame eve metsia bome o. Eye lododo wui enelia ele gbɔgblɔm na mi be ame madzeŋu medoa ŋugbe o. Ame madzeŋu medoa ŋugbe o. Ke lododo wui atɔ̃lia si nenye lododo mamlɛtɔ le egbea ƒe nusɔsrɔ̃ mea eye le gbɔgblɔm na mi be ame nɔvi nye awu. Ame nɔvie nye awu. Abe ale yi ke hadzidzi aɖe gblɔna be ame nɔvie nye awu le te sã loo, ame nɔvie nye awu le te sã, ame nɔvie nye awu le te sã, ame nɔvie nye awu le te sã. Mesena hadzidzi ɖe nenema be tsitsiawo be ame nɔvie nye awu. Eya ta meda akpe na wò, kpe ɖe ŋunye eye na subscribe ɖe nye YouTube channel la. Na ma video ya kple ame geɖewo eye na aŋlɔ nu ɖe comment section nam ne wòanye be video ya edo dzidzɔ na wò. Akpe. Nyateƒe matrɔmatrɔe wònye be eʋegbea míawo ŋutɔe do ge ɖe ŋgɔ, míawo ŋutɔe wɔ ge be wòanye egbe anɔ anyi adaga na wo lododo kple abɔ bubuwo katã woanɔ te be mía viwo woava tu ɖo. Eya ta kpe ɖe ŋunye be míalé ʋegbea ɖe te. Eyi zã ɖe.